prière à la céleste Reine chaque jour du mois de mai. Reine immaculée, céleste mère, c'est votre cher enfant qui vient sur vos genoux maternels, s'abandonner dans vos bras et implorer de ses plus ardents soupirs, en ce mois qui vous est consacré, la plus grande de toutes les grâces, que vous me fassiez vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Mère, vous qui êtes la reine de ce royaume, permettez à votre enfant de vivre en lui, afin qu'il cesse d'être un désert et soit peuplé de vos enfants. Je me confie à vous, reine souveraine, pour que vous guidiez mes pas vers le royaume de la divine volonté. Et tenu fermement par votre main maternelle, vous guiderez tout mon être, afin que je vive d'une vie éternelle dans la divine volonté. Je pourrai être ainsi assurée de ne jamais sortir de son royaume. C'est pourquoi je vous supplie de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie la volonté de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Petite fleur du mois. Matin, midi et soir, c'est-à-dire 3 fois par jour. Montons sur les genoux de notre céleste Mère, et enlacés dans ses bras, disons-lui. Maman, je vous aime, aimez-moi vous aussi, et donnez à mon âme une petite gorgée de la volonté de Dieu. Donnez-moi votre bénédiction, pour que j'accomplisse toutes mes actions sous votre regard maternel. 5e jour. Le 5e pas de la divine volonté dans la Reine du ciel. Le triomphe dans l'épreuve. L'âme à la Vierge. Céleste souveraine, je vous vois tendre les bras pour me prendre sur vos genoux maternels et je cours. Non, je vole vers vous, pour jouir des chastes étreintes et des célestes sourires de ma mère du ciel. Sainte Mère, vous semblez aujourd'hui triomphante, et c'est avec cet air triomphant que vous voulez me raconter le triomphe de votre épreuve. Ah oui, je veux vous écouter, et je vous supplie de me faire la grâce de savoir comment triompher moi aussi dans les épreuves que le Seigneur dispose pour moi. Leçon de la Reine du ciel. Ma très chère enfant, oh, combien je désire confier mes secrets à mon enfant, des secrets qui me donneront tant de gloire et qui glorifieront ce divin fiat qui fut la cause première de mon immaculée conception, de ma sainteté, de ma souveraineté et de ma maternité. Je dois tout à ce fiat. Je ne sais rien d'autre. Toutes les sublimes prérogatives dont l'Église m'honore ne sont rien d'autre que les effets de cette divine volonté qui me dominait, qui régnait et vivait en moi. C'est pourquoi je désire tant que soit connu celui qui produisait en moi tant de privilèges et d'admirables effets, au point d'en étonner le ciel et la terre. Cher enfant, écoute-moi. Lorsque l'être suprême me demanda ma volonté humaine, je compris le grand mal que cette volonté humaine peut faire dans la créature, et combien elle met tout en danger, même les œuvres les plus belles de son Créateur. La créature, avec sa volonté humaine, est toute vacillante, faible, inconstante, désordonnée. Et cela parce que Dieu, en la créant, la fit unie comme par nature avec sa divine volonté, afin qu'elle fût la force, le mouvement premier, le soutien, la nourriture, la vie de la volonté humaine. C'est pourquoi, en ne donnant pas vie à la divine volonté dans notre volonté, les biens reçus de Dieu dans la création sont rejetés avec les droits acquis en nature dans l'acte de notre création. Oh, combien je compris la grave offense qui fut faite à Dieu et les maux qui s'abattirent sur la créature. J'étais dans l'horreur et la crainte de faire ma propre volonté, que je craignais avec raison, car Adam avait lui aussi été créé innocent par Dieu. Cependant, en faisant sa propre volonté,
dans combien de maux ne s'est-il pas plongé, ainsi que toutes ces générations? Par conséquent, moi, ta mère, saisie par la crainte et plus encore par mon amour envers mon Créateur, je jurerai de ne jamais faire ma volonté, et afin d'être plus sûre et de mieux témoigner de mon sacrifice envers celui qui m'avait donné tant de mers de grâce et de privilèges. Je pris cette volonté humaine pour l'attacher au divin trône, en hommage continu d'amour et de sacrifice, jurant de ne jamais, même pour un seul instant de ma vie, faire usage de ma propre volonté, mais toujours celle de Dieu. Ma fille, peut-être te semble-t-il que ce n'était pas pour moi un grand sacrifice que de vivre sans ma volonté. Je veux te dire qu'il n'y a pas de sacrifice semblable au mien. On peut dire que tous les autres sacrifices de toute l'histoire du monde ne sont que des ombres comparés aux miens. Il est facile de se sacrifier pour un jour, tantôt oui et tantôt non. Mais se sacrifier à chaque instant, en chaque acte, même dans les actes très bons que l'on désire accomplir pour sa propre vie, sans jamais donner vie à sa propre volonté. Voilà le sacrifice des sacrifices. C'est la plus grande preuve et le plus pur amour, tiré de la divine volonté elle-même, que l'on puisse manifester et offrir à notre Créateur. Ce sacrifice est si grand que Dieu ne peut en demander plus de la créature, ni la créature trouver un moyen de se sacrifier davantage pour son Créateur. C'est pourquoi je viens de nouveau vers toi pour te raconter l'histoire de ce que la divine volonté a fait après la victoire dans cette épreuve. Et maintenant, mon enfant, un petit mot pour toi. Si tu savais combien je désire te voir vivre sans ta volonté, tu sais que je suis ta mère, et une mère veut voir son enfant heureuse. Mais combien peux-tu être heureuse si tu ne te décides pas à vivre sans ta volonté, tout comme ta mère a vécu? Si tu veux cela, je te donnerai tout. Je me mettrai moi-même à ta disposition. Je serai tout pour mon enfant, pourvu que j'ai la bénédiction, la satisfaction, le bonheur d'avoir une enfant qui vive tout entière dans la divine volonté. L'âme. Triomphante souveraine, je place entre vos mains maternelles ma volonté, pour que vous-même la purifiez et l'embellissiez. Et je l'attache avec vous au pied du divin trône, afin de pouvoir vivre, non plus avec ma volonté, mais toujours, toujours avec celle de Dieu. Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer, en chaque acte que tu accompliras, tu consigneras ta volonté en mes mains maternelles, et tu me prieras de faire couler à sa place la divine volonté. Exclamation. Triomphante reine, dépouillez-moi de ma volonté et offrez-moi la divine volonté.